Marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban, ya. Kemudian untuk salat subuh, apa boleh dikata setelah menyelesaikan salat fardu subuh? Sama, kalau tata cara qada salat sama seperti salat biasa, cuma kita tambah kalimat qada dalam niat. Sengaja saya qada sembahyang fardu subuh misalnya. Tambah kalimat qada. Dan boleh kapan saja yang namanya salat qada. Tidak ada larangan. Di tengah minit tu. Mohon saran dan pendapat Teungku. Saya seorang anak yang telah menyakiti hati seorang ayah. Dan saya sudah minta maaf dan ayah saya pun memaafkan. Tetapi saya tidak dibiayakan lagi untuk saya mengaji. Saya masih mengaji di dayah titik-titik kelas 2. Nah, nan dayah ni. Saya masih ingin mengaji, tetapi akibat saya menyakiti ayah saya, saya tidak diberikan belanja lagi dan ibu saya tidak bekerja. Apa yang harus saya lakukan? Mohon saran dan pendapat Teungku. Nyoe, neujak u dayah meunan keudeh balong mak lôn peugah, meuti. Kami lagèe nyoe hana teuh peugah. Sabab sayang cit meunyo aneuk miet teungoh yakin peuet. Payah peuet, kadang-kadang nyang malem nyang nyan teungoh kan. Nyang meunan. Na kasus di Matang Kuli, meunyoe na baru 2 thon, hana that hana gatoh lom. Bèk tanyong gampông hana teupeue. Na ngon saboh glah watèe inoe mimpi jameun ka geumeukawen keudeh Matang Kuli. Gobnyan peugah bak lôn. Aneuk muda nyan, ka muda aneuk nyan. Jadi, ikalon mak jih, mak jih memang watèe beungoh geujak u keudè Matang Kuli, geujak meukat gulèe. Ikalon watèe beungoh, ka padub beungoh ka mak jih ka laén peunampilan. Ka geupakèk nyoe li beudak ka teubai bacut. Beudôh ka leubeh awai bak biasa. Ijak keunan keudè Matang Kuli kan. Tapi uroe kon hana meunan. Jadi jih bak saboh uroe nyan, ijak duek-duek teuk bak keudè nyang biasa mak jih gabong-gabong geuduek, meukat-meukat gulèe. Ipeugah lé aneuk muda inan. Ipeugah leubeh keudroe-droe hana jiteupeue jih aneuk mak bunoe nyan. Ipeugah bahasa nyang hana-hana göt lah teuntang ngon mak jih. Sidroe keubunoe tuboh meurumpok ngon kak nyan, di jih baroe tuboh, pokokjih meunan lah ipeugah apa. Jadi jih micah tu, kobra icah. Singoh, kai program ilum. Ilum mak jih nyan ngon agam teuh. Ka? Rupanya di antara ramé nyang geumeuhubungan lé mak jih nyan, na nyang sidroe ureueng agam nyang cukôp spesial bak mak jih. Nyan na ureueng agam nyan tinggai nyang laén. Jak pih hai ureueng gampông, hai tangen. Triet, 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 teuka beungoh ka geujak. Teungoh teubeuh lom. Ilum hana pakat ngon sidroe ilum. Ikalon teuk mak jih geupeugah haba ngon ureueng agam nyang memang ka icurigai lé jih nyan. Jih dayang keu bapak, bapak sakét-sakét. Aneuk rapat, awak jih aneuk keunam malèe keutujoh geupeugah. Mandum 11 droe. 11 droe mandum. Mak ka, ayah ka sakét. Hana trép irumpok kalon ngon ureueng agam nyan, ka geubeurangkat mak jih. Jadi han sép bukti, teungoh ilum lom meuteumeung rupanya. Lam meuteumeung nyan, mak jih ngon abang nyan ka lam bak peureudèe meuria keudeh. Ijak ipeutoe ju, roh jipoh mak. Nyan jeuet masalah. Na peugah nyoe roh jipoh. Hai, abang nyan hana kureueng cit takat. Abang nyan anco cit rumoh, cit ngon peue-peue meuria, peue-peue nyang na ipeuduek. Tapi mak roh tampa masalah jih, rubah mak di tampa. Lam rubah nyan geukheun lé mak, "Hai neuk, lôn mak keuneuk, walaupun dosa-dosa, walaupun lôn paléh meunoe, tapi kah lam rahim lôn ka teubiet." Meunyoe memang lôn hameh lé kakalon, bèk meunoe kapeugöt. Nyoe sakét até peugah. Sakét até. Ka naseuhat lôn kan jeuet, han ka jeuet naseuhat keudroe ka peugah bak teungku nyan tidak geuklik mak jih meuheue nyang di tanoh. Isa ga peunoh ka lagèe uleue hana teudeungoe peugah bit deh. Kadang-kadang hana teudeungoe peugah bit. Nyoe kah ka teumeueng rasa susah lagèe susah lôn nyoe. Nyan meunan keulimah. Nyang geupiléh nyoe ngon mak teuh hana pusat, hayeue-hayeue reman-reman that. Sibuleuen tempo lheueh nyan pungo ju aneuk nyan sampoe uroe nyoe. Hana pat lé lakèe meu'ah dan mak nyang ka meuninggai. Pungo ju. Padahai lam rumoh tangga aneuk nyoe nyang paleng ganteng lam kawan. Nyang paleng ganteng dan nyang carông aneuk nyoe lam kawan. Tapi nyan bunoe, nyan pakon, karena poh nyan ka litakdib lé, ka litakdib na ka sakét até keu mak. Ka dianggap mak nyan di musoh, nyoe keuh nyoe nyang rasa. Pungo, sibuleuen lagèe tempo lheueh nyan pungo hana seubab. Jinoe keu lagèe nyan bajèe hana, luwèe inoe, dong peugah-peugah. Ngon kèe bèk mayang. Peue nyang na habéh meudum. Nyang nyan peugah-peugah. Ngon kèe bèk mayang, soe na mayang ngon jih lom kamoe. Jadi lôn na peugah nyan ngon mak teuh. Nyan ngon mak teuh meunan efek nyang tateumeung i donya langsong nyan. Sabab sakét mak jih nyan kan sakét-sakét laju. Sakét ngon malèe, sakét ngon malèe. Nyang keuh meusambong keu meuninggai gara-gara sakét nyan. Ha. Mantong udeb mak ka geureumpok kalon jih pungo. Watèe keuneuk pungo ka lakèe meu'ah bak mak, sabé geukheun lé mak, "Kah hana salah ngon lôn. Cit kah jibeutôi that lah na kah, sehingga ilôn meuubah lagèe nyoe. Meunyoe kon kareuna ka poh lé kah, ilôn mantong brok buet." Ha, meunan geupeugah. Hai mak ka sifeuet meureunda cit. Mungkin ka seubab-seubab untuk geutamong syeuruga, biasa meunan ureueng. Karena seubab tamong syeuruga, bahasa ka lheueh tobat, pulang puléh. Peujeuet droeneuh nyang meudaleh ngon mak neuh, nyan bèk neupeupreh. Meunyoe nyang mantong udeb geuh bèk neupreh meuninggai. Meunyoe mantong udeb hana lakèe meu'ah, bèk neupreh neujak kubu deungon lakèe meu'ah. Inoe ureueng mantong nyoe, resiko neutheun. Geulakèe poh nan lakèe meu'ah, geulakèe rhom, silakan. Neutheun resiko. Keupeue timan meumasalah geutanyoe? Hana masalah di donya, meumasalah di Yaumil Mahsyar teungoh, hana geuakui mak. Watèe geuhôi geutanyoe teungoh, Fatimah binti Ruqayyah, beutôi keuh. Uroe kiamat kan beulaku nan mak. Geukheun lé mak geutanyoe Ruqayyah, "Hana kupeulahé lôn Fatimah." Ho teunajah. Ngon keulompok teuh teugabu. Ja'faruddin binti Fatimah. Geukheun Fatimah, "Hana kupeulahé lôn Ja'faruddin nyan. Watèe donya kon aneuk lôn, jih aneuk mak laén, mak ureueng inong laén ipeumulia jih. Lôn hantom ipeumulia jih. Leubeh mulia ibu-ibu laén tu." Ho nak jak. Ha, keu peujeuet, nyoe beujeuet keu peulajaran. Bèk jih, bèk macam-macam. Idong jih salah. Geutanyoe aneuk pane han salah, lé salah dia aneuk. Maya keu talakèe meu'ah dah kan. Jadi, wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab.